Mari sibenaken kebaktin minggunta, bengket kita ku bas minggu Advent si peduaken. Turang ras senina, minggu enda igelari minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen, kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda, ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas si mengketi minggu Advent, e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Perpulungen asa bancina, mari radu ras kita tedis. Sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 339, siendeken kari bagin si pemena saja, ipandu organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage man banta, nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa e si la lot ncerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Erpalasken Heber bindu 12 ayat 1. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 140 ipandu organis ras song leaderta. Amin. Banci kam kundul. Bengket kita ku bas responsoria pujin man Dibata si itimai manusia. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsalina alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Bengket kita ku bas responsoria kinata kegeluhen manusia. Aku me Tuhan Dibatandu, si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sabap Aku kap si nerangi geluhndu. Ise si ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen, seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami, megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, rusur kebiaren engkuasai kita, asangken padan Dibata. Piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami, megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari ikutken kami pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 393, ipandu organis ras song leaderta. Surga nari aku itatapNdu. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Perpulungen asa bancina radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina, gelah ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampat. Ola kam mbiar, kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu, seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. I bas kita enggo ngaloken padanNa, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 462, ipandu organis ras song leaderta. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me kita paksana ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Markus bindu 1, ayat 1 seh 8. Markus bindu 1 ayat 1 seh 8 iogeken kami secara tunggal arah lebe enda nari. Bagenda katana. Dahin Johanes Peridiken. Enda me Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus Anak Dibata. Ibenaken sue ras si isuratken Nabi Jesaya, nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa kam, ia me si nikapken dalan man bandu. Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang, 'Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa.'" Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak, janah ipesehna berita i bas Dibata nari, nina, "Jeralah, maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e me kap, jubahna i bas mbulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangen. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku, mungkuk ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." Katana terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda, lias dingen keleng ateNdu si tetap nemani kami, makana pe i bas wari-wari si berekenNdu man kami, Tuhan, enggo banci bentasi kami. I bas kami ndahiken dahin kami, terpujilah gelarNdu si badia tole mereken kemalemen ate nandangi kami. I bas wari SabatNdu si sendah, Tuhan, tole reh kami ngataken bujur. I bas ketedehen pusuh peraten kerina anak-anakNdu lako nembah muji gelarNdu si badia. Janah banci pe, Tuhan, i bas paksa enda ialoken kami kataNdu si jadi gegeh man kami, i bas kami ndalani wari-wari kami ku lebe wari enda. Janah tole pe, Bapa, i bas minggu Advent si peduaken enda, reh teridahna kami selaku anak-anak Dibata si tutus alu dem kesetian ras nehken kekelengen. Dage, Bapa, i bas waktu kesempaten enda, endesken kami daging kula pertendin kami, bage pe kemahenNdu si dem kekurangen ku bas tan Dibata si erkuasa. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda Kata Dibata si seh man banta, ibuat i bas Padan si Ndekah, e me Kitap Masmur, bindu 85 menaken i bas ayat 9 seh ku bas ayat 14. Janah i jenda iogeken kami Kata Dibata man banta kerina. Pertoton guna bangsa. Kubegiken ateku kata Tuhan, sebab enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengiNa. Adi nggit kita nadingken dosa-dosanta, tuhu, Dibata si mulia ringan denga i negerinta. Enggo ersikap engkelini kalak si tutus, keleng ate jumpa ras ketutusen, dame si dakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari. Kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumanta. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man baNa. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda seh me kita ku bas minggu Advent si peduaken. Tanpa sisadari sigejapken wari-wari enda kepeken erdalan, janah i bas paksa enda enggo ka seh kita ku bas minggu Advent si peduaken. La sigejap keri me tahun enda. Saja ngenca senina ras turang, perlu jadi perenungen man banta selaku kalak si erkiniteken i bas paksa enda. Soal makna bage pe tujun i bas kita er-Advent selama 4 minggu ku lebe enda kari. Raduken i bas paksa enda, tema si seh man banta keterkelinen kalak si tutus. Dua perikop si enggo nde radu ras kita mbegikenca. Makana i je ituriken, uga da kin si tuhuna keterkelinen kalak si tutus raduken temata wari si sendah. Si pemena lebe senina ras turang, si pepayo, i bas kitab Masmur enda, enda isuratken raduken situasi paksa si e, e me situasi bangsa Israel sangana itaban. Dem alu penindasen bage pe penakit kesengsaraan. Janah i je isehken anak-anak Korah Masmur ende-enden si sedekah enda anak-anak Korah sebagai tim i bas nehken pujin i Bait Suci. Tapi erkiteken situasina paksa si e i bas pembuangen, kai si enggo lakukenna sedekah enda lanai bagi biasana. Sue ras ialami kita genduari masa pandemi COVID-19 enda. Kai sedekah enda si dalanken kita i bas kita beribadah, erkiniteken man Tuhan, lanai bagi biasana. Merupakan kesengsaraan man banta. Sebabna kai? Sedekah enda kita bebas. Sedekah enda kita banci ndahiken dahinta. Sedekah enda banci kita beribadah alu bebas. Bage pe anak-anak sekolah si kuliah bebas. Tapi genduari raduken situasi enda, enggo kita ikekang. Jadi raduken sada enda, Masmur 85 adalah perbeben si seh nandangi bangsa Israel, si jadi perenungen man bana makana perbeben e, pembuangen si alamina, ada dua kata yang harus kita lihat. Dua kata si perlu sinen i jenda. Raduken kita kalak si erkiniteken enda, seh perbeben, seh masalah bagena masa Covid ningen, harus ada dua kata yang harus kita lihat. Kai e? Adina bagenda seh perbeben nandangi kita, bage pe man bangsa Israel bas Masmur 85 enda. Jangan tanyakan mengapa, tapi tanyakan apa. Seh perbeben e man banta, ula kal sungkun engkai, engkai maka seh masalah e perbeben e man bangku Tuhan. Tapi tanyakanlah apa. Kai, kai sura-sura Dibata seh man kami? Kai ate Dibata si lakuken kami i bas bagenda situasi? Bagem ende-enden si isehken anak-anak Korah. E maka ndai i bas ayat 9, i jenda ndai turah, ya, perukurenna ndai. Kai sura-sura Dibata bage seh man bangsa Israel i bas iandatken perbeben kiniseran. Ayat 9 ndai ibenaken, "Kubegiken ateku kata Tuhan. Kubegiken ateku kata Tuhan." Sedekah enda i rumah ntah pe bait suci, bangsa Israel ngelakoken peribadatan memuji Tuhan. Raduken situasina lanai banci erkiteken masa pembuangen. Sedekah enda kita beribadah i gereja Tuhan, genduari isuruh kita stay at home. I rumah kita. Senina ras turang. Tapi raduken i bas kitab Masmur, ia la salah alamat untuk mengadu. Nehken perbeben e, la salah alamat ia. Tapi ku Dibata ia nehkensa. Mon-mon senina ras turang, kita kerina si ndatken perbeben masalah, lupa kita ku ja kita nuriken perbeben masalahta. Salah alamat kita nuri-nuri. E maka erkiteken salah alamat nuri-nuri, salah mbuat keputusen. Salah mbuat keputusen, salah i bas ngelakoken perbahanen. E maka dahndu mon-mon lanai ngasep kekelengenta e, senina turangta ndalani perbeben masalahna e, enggo sempat iangkatna tan e, ku ja nari enda kuaduken nina. Putus harapan. Masmur 85 ngajarken, "Kubegi ateku kata Tuhan, sebab enggo ipadankenNa perdamen." Dan ternyata ada persoalan. Persoalan apa? Engkai maka seh ndai man bana bage perbeben? Erkiteken ia ndauh ndalanken sura-sura Dibata. Situasita genduari, mari berpikir. Kita merenung, apa keinginan Tuhan raduken situasita genduari enda. Senina ras turang, i jenda tole ikataken, rukur pemasmur enda, makana kepeken adi nggit kita nadingken dosa-dosanta, tuhu Dibata si mulia ringan denga i negerinta. Ternyata Tuhan tidak jauh dari manusia. Ketika manusia mau berpikir, merenung, dan meninggalkan dosa-dosa, Allah akan hadir di situ. Makana rusur ikataken, Dibata e, ya, Dia hanya sejauh doa. Ketika kita berdoa, dalam segala pergumulan dan permasalahan kita, akan Tuhan bantu dan Tuhan jawab. Enda me kesadaran pemasmur, la salah alamat ia nuri-nuri, ku Dibata ia nuri-nuri. Janah ukurkenna kai sura-sura Dibata man bana, rukur ia, ikatakenna, adina kita nggit nadingken dosa-dosanta, Dibata hadir denga bas negerinta. Erkiteken paksa si e, mereka ada di negeri orang lain. Senina ras turang. Bagem kepeken kinitekenta. Pemasmur juga mengamini, ya, yakin makana Dibata ersikap engkelengi kalak si tutus, raduken temata, keterkelinen kalak si tutus. Masmur ngatakensa, adina kita rukur, adina tutus kita, Dibata nemani kita, ringan denga Ia bas negerita, la kita tadingkenNa nina. Bagem pengakuan iman mereka di dalam penderitaan. Janah i jenda iibaratkenna bahwa keleng ate pengkawali Dibata e tidak bisa dihitung, tidak bisa dipikirkan. Ayat 11, keleng ate jumpa ras ketutusen. Berarti, adina kita rukur nadingken salah dosanta, jenda ayat 11 katakenna, harus tutus. Keleng ate jumpa ras ketutusen. Dame si dakepen ras keadilen, Karena Allah kita adalah Allah yang adil. E makana ula kal kari siakap bagenda situasita, uga kal pe situasi, Allah tidak adil. Kita yang harus berpikir, apa keinginan Tuhan kepada kami, kepada saya, man bangku, kai sura-sura Dibata, bage si kudalani. Karena Allah kita Allah yang adil. Sekarang dituntut memang masa Advent ini, penekanenna soal kesetiaan ras keleng ate bas Advent peduaken enda. Uga da kita soal ketutusenta i bas erkiniteken, apakah dengan adanya perbeben masalah kita lari dan tidak mau mengalahkan masalah, ntah pe nadingken masalah, lari dari masalah. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Lit ndai jenda iakuina, makana adina Dibata e mereken pasu-pasuna, sangap kita. Jenda ikataken sampur me asil jumanta. Bicara jenda ikatakenna asil juma, tapi la terlepas arah hasil pendahinta masing-masing. Kai pe pendahinta. Ketika seseorang itu mau berpikir meninggalkan dosa, bage pe i bas ia ndalanken keleng ate ras kebujuren, perdamen e, Dibata mbereken pasu-pasuna. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan Yesus Kristus. I bas paksa enda lit telu kata si perlu ka sieteh raduken temata ngerana soal keterkelinen. Keterkelinen, terkelin, ya. E ngerana ka soal keselamatan. Keselamatan berbicara bukan hanya yang akan datang, tapi juga sekarang. Keterkelinen e pe ngerana nge sendah, labo si pepagin ngenca ngerana soal terkelin. E maka adina terkelin, selamat, selamat e lit telu kata perpadanenna. Ya sadah. Ya sadah. Enda ikataken menyelamatkan dan membebaskan. I bas Mazmur 85 enda ndai, mereka menginginkan dan mengharap Tuhan menjawab mereka dan membebaskan mereka. Enda me ikataken ya sadah. E makana arah kata ya sadah, ada kata Yesaya, ada kata Yehezkiel, dan Jeremia. Ertina, Dibata penampatku. Dibata ngenca penampatta, Dibata ngenca pengarapenta. Masa Advent juga kan berharap. Kita menanti. Kita menanti. E makana la banci lang kepeken senina ras turang. Adina kita menanti, i jenda ikataken, la banci lang, harus mengandalkan kekuatan Tuhan. Jangan mengandalkan diri kita, jangan mengandalkan pengetahuan kita. Sebabna kai? Gegeh e rehna bas Dibata nari ngenca banci ngasup kita lako ndalani kai perdalanen nggeluh, terlebih pe kita mengakui Dibata penampatta. E makana si peduaken lit i jenda isingetken, ya, soal Dibata penampatku enda ndai, i bas ogen ndai banci sibandingken i bas Markus. Ya, Injil Markus 7 ayat 6 ndai, i jenda ikataken, ya. Mungkuk pe aku ngosari tinali sepatuna pe la metunggung. Ketika kita berserah kepada Tuhan, mengharap pertolongan Tuhan, kita mengenal diri kita siapa. E makana kita adina mindo pertolongan, pengharapan kepada Tuhan, meteruk ukur. Ola ka meganjang ukurta. E makana raduken situasi genduari masa Covid enda, gelgel pendahinna lancar, gelgel usahana lancar. Tapi ketika datang musibah enda, masa pandemi enda, bekerja dari rumah, lanai terkontrol sa kerina. Lanai terkontrol sa kerina, dia menggunakan akal pikiran bage pe pemetehna gegehna, kai kinatana? Lenyap. Gagal. Ya. E makana raduken i bas Injil Markus ndai, ngosari tinali sipatuna pe la kuata nina. Dia merendah, dia mengenal dirinya. Dia mengenal dirinya. Ketika kita datang ke hadapan Tuhan, kita merendah. La erga kai pe kita enda. Ya, labo ise kal pe kita enda. Enda me ikataken, e makana si peduaken lit kata Peleset. Adina kata Peleset enda ikataken kelangsungan hidup. Kelangsungan hidup, lepas dari atau melepaskan diri, em Peleset. Ya. Jadi adina melepaskan diri raduken i bas temata sendah keterkelinen, enda ngerana soal untuk melepaskan diri kita, gelahna banci terkelin. Ya, gelah banci terkelin. Adina lawes kita, enda lit perbandingen, untuk melepaskan diri ndai, ya, meluapkan hati. Adina i gereja Yoido, Korea Selatan, dia menyiapkan satu tempat, ya, lahan man jemaatna guna melepaskan diri, pelesat. Ya. Jadi ertoto je perpulungen e, ia ersora, dia berteriak, dia melepaskan diri, dia melepaskan beban. Lebuhna Tuhan, Tuhan bage me ia. Jadi dahndu adina terkelin ateta raduken i bas si genduari ningen ndai bukan hanya yang akan datang, me gelah sehat. Dia meluapkan, ya, keterbebanenna. Enda me ikataken gelahna soal terkelin enda. E makana si peteluken lit kata shalom, em rusur si begi. Soal keterkelinen berkaitan dengan keselamatan. Ya, shalom. Shalom enda senina ras turang 237 kali isingetken i bas Padan si Ndekah. Karena shalom berkaitan dengan keselamatan, keamanan, kesehatan, kesejahteraan, baik dalam politik, sosial, ekonomi, ras si debanna. Em kerna kata shalom. Jadi mon-mon dahndu rusur kita nehken kata mejuah-juah, shalom ninta e, e enggo sempurna i je. Em rusur si belasken. Enggo adina ateta ndatken shalom i bas Dibata nari, em ikataken harus kalak si tutus. Kalak si tutus raduken temata enda adalah orang yang takut akan Tuhan dan menjalankan perintah-Nya. Em adina kalak si tutus. Genduari kita tarik diri kita, jangan menunjuk orang lain. Uga da soal kita. Apakah aku enggo termasuk kalak si tutus? Ntah lang. Ya. Enggo kalak si tutus ntah lang. Senina ras turang. Waktu si lit i bas genduari enda, kita harus memikirkan. Sebabna enda masa penantian, masa Advent si peduaken. Kita menggunakan waktu yang ada. Ya, adina ateta terkelin jadi kalak si tutus, pakaikanlah kesempatan itu. Pakaikanlah waktu. Karena berbicara soal waktu, waktu itu berjalan terus. Waktu itu tidak dapat diputar ulang. E makana adina nyesal pe kita, waktu si enggo erdalan ndai labo banci tarik mulihi. La banci tarik mulihi. E makana pakaiken kesempatan yang ada i bas kita jadi kalak si tutus, gelah banci kita terkelin. Tole ikataken. Dan ternyata untuk mendapatkan keselamatan, keterkelinen, labo banci bage-bage saja. Sekalak tokoh teolog si ngatakensa, Christoph Barth, i je ikatakenna, kesetiaan dan ketaatan menjalankan dan menghidupi firman Tuhan memampukan kita bertahan dalam kehidupan ini. Memampukan kita bertahan dalam kehidupan ini. Sue kal ras situasita genduari masa sulit. Tapi ketika kita setia, tutus, ndalanken kata Dibata, je kita banci bertahan hidup. Masa Covid enda banci sidah. Ya. Lit ketergangguan terhadap ekonomi, dampaknya kepada keluarga. Dan banyak sekali keluarga yang menjalankan perceraian akibat ini. Mengapa? Karena kurang jadi kalak si tutus, menjalankan firman Tuhan ndai. Jadi untuk menjalani kehidupanna, dia stres. Latih kak narukur. Salah alamat ia nuri-nuri. Ya. Em si terjadi genduari, senina ras turang, masa Advent si peduaken, njadiken kita megegeh, njadiken kita kalak si tutus, erpengarapen man Dibata. Tole pe i jenda ikataken, senina ras turang. Adina ndai i bas ogenta ikatakenna pesikaplah dalan Tuhan, masa penantian, masa Advent enda, pesikap dalan Tuhan, pepinter dalinna. Genduari, kai si harus sipesikap, kai harus sipepinter? Lit i jenda si perlu pesikap jadi kalak si tutus. Yang pertama, perbahanenta. Perbahanen, e si pesikap. Tandana kita kalak si tutus, nen perbahanenta, pesikap, perbaharui perbahanenta. Adina perbahanenta kalak si tutus sue kata ras perbahanenna. E makana sue gelar ras kelakuenna, identitasna. Ola kari lit i je ikataken contoh, jalan damai, gang saudara, tapi seh kita ku bas kalak rubat kerina bas. La siangkan bas. Perbahanenta sue ras katanta. Karena itu adalah identitas kita. Si peduaken, si perlu man pesikapen, jadi kalak si tutus enda gelah terkelin. Perukurenta. Ula kal penalem perukurenta. Sebab nakai, kita punya batas pemikiran manusia. E maka adina rukur ka kita genduari, ola ka kal kita perciansa jadi jelma. Adina kin ateta rani, nuanlah kita. Siidah kalak berhasil, nembeh ka ateta. Pesikap baginta. Ini adalah masa Advent. Si peteluken, e me cakapta. Jaga, ya. Jadi kalak si tutus harus mperobahi cakapna. Manjar-anjar ercakap e nande bapangku. Nehken kata e manjar-anjar. Ula kerbali ras ayat sembilu e kal kari akap kalak e mbegi rananta. Ndekah penginget kalak cakap asangken perbahanen. Adina sekalak ngerana cakapna la mehuli, numpah-numpahi, asa dung tutup pagi doni enda, ingetna pagi cakapta e. Tapi adina kena getuk ntah kena parap, ya, ai banci kari ntisik ngenca pengingetna. Tapi adina cakap e, ndekah penginget jelma. Adina ateta terkelin jadi kalak bas kalak si tutus enda, jaga cakapta. Ucapanmu adalah doamu, perbuatanmu adalah ibadahmu. E makana, i bas paksa enda, si terakhir perlu isengetken kami. Adina kalak si tutus, berarti dia bisa bekerja sama. La erdalan sekalak-sekalak ia. Baik di tengah-tengah keluarga, sektor bage pe runggun, terlebih i bas masyarakat, dia mau bekerja sama. Adina bekerja sama berarti dengan orang banyak. Orang banyak berarti memiliki banyak pemikiran dan latar belakang. Bagem kita harus mengadaptasikan diri. Bagem adina kalak si tutus, gelah kai terkelin. Bukan hanya yang akan datang, tapi sekarang. Dame, tenang, siakap. Banci kita kerja sama. Kuan-kuan kalak Karo ikatakenna i jenda, ula kal bali ras aring geneng nandangi tongkap. Adina aring geneng nandangi tongkap me enggo sidah, ya, tongkap lopola. Adina dahndu enggo je pajekken tongkap e lit je lopolana, aring geneng e uga kal pe reh. Nterem ia, melala ia. E makana bas melala ndai lit deba si sikun, lit deba si antuken, lit deba si julungen. E makana lit nge deba pingsan, lit nge deba dabuh, lit deba enggo bombang bas lopola ndai, lit deba enggo mate pe. Ula bage kita. Adina kalak si tutus bisa bekerja sama. Kuan-kuanta kalak Karo enda ndai ula bali ras aring geneng nandangi tongkap. Kita banyak. Kita nterem. Bas keluarga bage pe i bas masyarakatta, gerejanta enda. Berbagai macam. Tapi ula kita si sikun bas. Ya. Enda i bas Advent si peduaken enda, soal kesetiaan dan keleng ate penekanenna. Bagelah silakoken. Terakhir, adina kalak menanti lit tanda-tandana. Masa Advent penantian lit tanda-tandana. Aku kusingetken kel e, walaupun ini masa pandemi, ola kal e menghalangi kita untuk menyambut kedatangan Raja Mulia, Yesus Kristus. Ban tanda-tandana, i bas kita ngalo-ngalo Ia, i bas kita kalak si tutus, bage pe bas kita kalak si erkiniteken. Ban tanda-tandana. Adina sijelasken enda ndai endam tanda-tandana tole, tapi tanda-tanda yang bisa kelihatan dan menjadi saksi bagi orang lain, genduari tanda-tandana kita kalak Kristen. Rumahta. Enda tetap kalak rumahta, labo tehna enda kalak Kristen ntah kalak kai nina. Bulan 12 enda pe matehna kalak Kristen rumah i, rumah kalak Kristen ntah la kalak Kristen. Bulan 12 enda, perpulungen ni Tuhan, buatlah tanda-tandana. Kalak si tutus kita, ngalo-ngalo kerehen Raja Mulia e. Ya. Ula keri kalak e ernatal, kita lang. La pe semeriah tahun-tahun yang lewat, tuduhken sifatta, tindakenta, kita kalak si tutus. Andena banci sidah, ya, tanda-tanda e dahndu deba enggo buati kalak, tanda-tandana kita rusur menyambut kelahiran, ya, Yesus Kristus. Kalak ah ndai lit tiap berngi ernatal. Kelap-kelip lalap, tiap berngi lampu kelap-kelipna. Kita lanai lit tanda-tandana, bas rumahta pe la lit, ucapen-ucapen selamat Natal gaba-gaba pe lanai lit. Adina banci bekerja sama ras pemerintah, tunjukkenlah tempat kita tinggal ras pemerintah setempatta, banci menunjukkan itu adalah suasana untuk menyambut, ya, menyambut Raja Mulia. Em tanda-tandana kalak tutus. Kam pe kerina genduari enda perpulungen kami i Kacinambun enda, kalak si tutus kami dah kami e deh. Engkai, enda pe enggo bandu tanda-tandana, erseragam kami. Dan tutus kami e. Bage man banta kerina. Ya, artina untuk melakukan, melaksanakan iman kita, lit kin tanda-tandana. Labo bage-bage saja, lang. Enda me temata sendah, keterkelinen kalak si tutus, raduken dua perikop enda, mari masa Advent peduaken enda, kita semakin dituntut untuk melakukan kesetiaan, ncidahken keleng ate, bage pe jadi kalak si tutus. Terpuji gelar Tuhan, malem ateta kerina. Amin, ertoto kita. KataNdu Bapa enggo begiken kami. La lit gegeh kuasa i bas kami lako ngangkai kataNdu bage pe makekenca. Tapi erpengarapen kal kami, Tuhan Dibata, campur tan man kami. I bas tep-tep perdalinen kegeluhen kami, bagi ukur la bagi ukur kami. Kami tidak salah alamat nuriken perbeben masalah kami. Ku Dibata kami ngadu-ngadu. Reh tambahna gegeh kami, guna ndalani kegeluhen kami, bicara situasi uga kal pe. Tuhan, i bas paksa enda, masa Advent si peduaken enda, i bas Kam menuntut kami untuk melakukan kesetiaan keleng ate, jadi kalak si tutus i bas erkiniteken, ajar-ajarindu kal kami. I babo si e kerina Bapa, sasapkenndu salah ras dosa kami, gelah metunggung kami gelari anak-anakNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Genduari mari siakuken pengakun kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, nintalah dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari, seh me paksana kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen nina, Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita ngendesken persembahenta si puji gelar Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 445, ibabai organis ras song leaderta. Sipepulung. Bage pe syafaat tertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, kesempaten enda berekenndu man kami. Lako kami beribadah nandangi Kam, tole pe katandu enggo begiken kami. Ajari kal kami Tuhan, gelah ngasep kami ngangkai katandu bage pe makekenca bas kegeluhen kami. Teridah kami kalak si tutus erpengarapen man Tuhan. I bas kerina kecibal kegeluhen kami, ngasup kami ndalani kegeluhen kami. I bas paksa enda Tuhan, Advent si peduaken enda, ngajari kami, ningetken kami, selaku kalak si erkiniteken erpengarapen man bandu. Itandai kami ise kami, Bapa, la lit gegeh kami sada kal pe, adina la kin Dibata erdahin i bas kami. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami waktu ras kesempaten enda. Enggo banci ipepulung kami persembahen kami. Sadar kal kami Tuhan, labo lit gegeh kuasa kiniliten kami mere man bandu. Erkite-kiteken si lit i bas kami seh paksa enda bekas pemerendu nandangi kami. Ajari kal kami Tuhan makeken pemerendu e, gelahna banci pe ipakeken kami bagi si ngena atendu. Tole pe pasu-pasu persembahen kami enda, pebadiaken, erguna man gerejandu guna pebelangken katandu. Gelahna banci pe gerejandu erberita reh teremna kalak si tutus i bas doni enda. Bapa kami si ni Surga, i jenda ertoto kami man bandu Tuhan. Raduken kekelengen kami, perpulungen Tuhan i ja kal pe ringan genduari enda. Ntahna lit kami enggo banci ngelakoken ibadah kami i bas gereja, ntahna pe lit denga ngelakoken ibadah secara mandiri i rumah masing-masing. I bas enda kerina Bapa endesken kami kerina perpulungenndu enda, gelahna banci tetap ia erpengarapen man bandu. La ngkurangi makna man bana i bas ia beribadah i rumah i ja kal pe. Sebabna i bas kalak si tutus erpengarapen man Dibata beribadah, i je ikapken Dibata hadir. Bagem pengarapen kami, kiniteken kami, Tuhan. Hadir Kam i bas kegeluhen kami, gelahna banci kami megegeh ndalani kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bage ka pe ertoto kami nandangi kekelengen kami, khususna gerejandu Runggun Kecinambun enda, si enggo banci nikapken ingan kerina keperlun i bas menyelenggaraken ibadah enda. Dibata si masu-masu gerejandu enda, raduken perpulungen bage pe kemahenndu pertua diaken kami, terlebih kemahenndu pendeta kami si melayani i tengah-tengah runggun enda, endesken kami man bandu, Tuhan. Gelahna banci tetap ngasup ia ersaksi, teridah jadi kalak si tutus, janah banci pe reh teremna kalak erkiniteken man Tuhan. Bage ka pe ertoto kami man bandu, kerna tim IT Moderamen GBKP, bage pe senina turang kami si mbuat bagin i bas pelaksanaan ibadah kami enda. Dibata si masu-masu ia, raduken pemeteh kepentaren si lit i bas ia, ertambah-tambah talenta si lit i bas ia, Bapa. Endesken kami man bandu, cukupken keperlunna. Bage ka pe Tuhan, raduken situasi pandemi Covid i bas seh genduari enda. Enda pe endesken kami man bandu, Tuhan. Tek kal kami atas izinndu lit virus enda bas doni enda. Janah tek kal kami atas izin Tuhan banci pulah virus enda bas doni enda nari, terlebih i bas bangsa ras negara kami enda. E maka pasu-pasundu pemimpin bangsa ras negara kami, pemimpin-pemimpin gereja bas doni enda, gelahna banci tetap ngasup ncidahken keleng ate. Banci kami berpikir, merenung, kai sura-sura Dibata man kami, bagenda situasi seh nandangi kami. Dibata la ndauh i bas kami. Bicara uga kal pe situasi kami. Terletak tergantung i bas uga da kami mpercayai Kam, mengimani Dibata erkuasa nandangi kami. Dage Bapa, i bas gedang-gedang kegeluhen kami Dibata si ngaturkenca, terpujilah Kam, malem ate kami. Dibata si nasapken salah ras dosa kami, gelah metunggung kami gelari anak-anakNdu. I bas gelar Yesus Kristus, alokenndu pertoton ras persembahen kami enda. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Seh kita i bas perpadan teman Dibata. Tuhan pedas mereh, uga dage ninta. Janah tetap setia i bas Tuhan e me terang kegeluhen. Ia me Raja Dame, janah ulu pengarapen. Pengarapenku man bandu ngenca, Tuhan, janah kupersembahken geluhku guna jadi dame ras terang man doni enda, dingen nggeluhken kegeluhenku i bas kebujurenndu. Guna mpeteguhi perpadanenta sipuji gelar Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 350, ibabai organis ras song leaderta. Kebenaran, pedahlah si jahat, pakeken kata Tuhan, nahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukurki, dalanken kebenaran, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari sipebulat ukur ertoto kita bagi pertoton Tuhan, nintalah dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi kami kalak-kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Bengketilah kegeluhen si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng kam i bas nimai kerehen penampat. Nggeluhlah tetap i bas kebujurenna, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Senang siakap nggeluh, dem pengarapen. Dibata engkawali kam, janah mereken ketenangen man bandu. Amin. Amin.